150 aphan miduk kerung pajok nangji pu alam pen Bamboo Growers of West Karbi Anglong atum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan pinpur alo kepajir. KAT News pen Dokmoka Kachuri arong along kelangme Alfred School ta talent show aphan harchiken apdam. Diphu Cultural Center pen throksi angdeng Rongsono Sarpo Film Awards aphan kisik kedang. News Time along pen kadokave aphanta kardom pajir-iklo. Non arjupon-ik tha birta angton pen. Bamboo Growers of West Karbi Anglong atum theri 19 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang aphan ipak pinpur alo pajirdamsi chek 50 aphan miduk kerung pen pajok nangji pusi choningri dam. Chek karche hamphang atum pinpur alo along kepachetak ateng ke Bharat Sorkar pen chek aphanta thengpi pu kehok ajok thengpi amidu ason chek aphanta midu tu nangkoklo. India Forest Act 1927 ateng chek arong ta thengpi aro rim pu keparlo pondet ajoine Karbi Anglong along chek karche atum isi kechak nam dokoklo. Chek karche arat ali aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen laso aputhak kelang chari thuji aphan chek karche atum CEM aphan tovar cholang. KAT News ahempi Diphu pen theri 18 arni Dokmoka Kachuri arong along adunthu Alfresco The Talent Show mate Alfresco second session aphan harchi kenep padodam. Harchi kenep ajaimek along rong asar lapen rong arat nangchetongdun rinti. KAT News ahin pen Alfresco aphan harchi nangkachenepdun abangphu bangphi atum aphan angthek alo mate certificate anuttin aphan epak pak ronponlo puta nelitum apherangke pen birta pachini. Ladak Kachuri Rongpi arong, Kinsomar lapen Bongsomar, ove kimi kekan kelun pachingthur aphan pu labangso program kedengpon chetong kadokave rong asar kachenglok, rong asar duri pherangke mekar pen ke rat chetong an, lasi kadokave aphanta isi kardom pajirponlo. Lasi ladak pini Kachuri Rongpi arong KAT Channel ahin pen ove kimi aphan pachingthur aphan pu kelun kekan ansi aphrang kevangji kethekji aphan pu avarsai kedengpon. Lasi pini ladak labangso kelun kekan chepatepon ove kimi Bongsomar atum aphan isi nongnam certificate kepajirpon. Lasi labangso asai angdeng along non alanglitum KAT Channel ahin pen alanglitum labangso nongnam certificate pajirpon apotsi nelitum arong ahin pen sitame alanglitum aphanta ahirjume kachoro piponlo. Lasi aphrang kevang thuji ta ansose pachingthurji aphan pura alanglitum panongpon. Labangso aprogram kedengpon apotsi nelitum rong ahin pen sitame alanglitum KAT Channel ahin aphanta ning arong ning aklong pensi nelitum ahin penta choroponlo. Non malomso apor aphan dine pharman birta mungtupon-ik sinang. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahiring tangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethanbomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kimbomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selamponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selampontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon-ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon-ikji. Dena mo aphi puthot birta along vangthulo. Diphu Cultural Center pen throksi angreng Rangsina Sarpo Film Award ningkan 2018 apharman sikdangbomlo. Laso anong-e kipi apor along pachetongdunsi Rangsina Sarpo folk artist anong-e ta pajirponji. Diphu Joysing Doloi Auditorium Hall along theri 25 arni Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang arideng pensi lahai anong-e pajirponji pusi Diphu Cultural Center pen kechophalo along pachetak. Ponji aphan non tarik 25, netum phaponlo, dak Joysing Doloi Auditorium Hall along. Halaso arni abang nikangsam apor pen ilitum Sohai Nangsa Sarpo Arong-e pajir ponpo. Lapen halaso arni abang ilitum chinghon-nei Karbi Anglong Autonomous Council CEM si alangli alui sarpo ason atum chopha ponlo. Pen chairman lapen EM akai atum ta itum chopha ponsi Nangsa Sarpo ingdeng throksi angdeng itum chun pen itum chisi ponlo. Karbi Youth Association pen Diphu Karbi Club along kebi kechengsi volleyball kachepate Orgeng Club lapen Bullet Club angbongsi pathu ponlo. Kapathu kepachut angtar keklang ateng Orgeng Club atumsi kehai anong-e chepalong. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang si kehai a-club aphan 20,000 lapen kerem a-club aphan MAC Lunsing Teron si 10,000 atangka pajir. Laso kachepate Rumphu Milik aphan kachikimo pensi kepathu kebi pusi tirikam amei pen pachetak. Birta abang ke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.